18 gayam daya ko na no 8. Ay, katawjawan niya. Testing lang dia. Sampai nakaw. Napanan ka din ninanang sang. Dagya ka ipit. Sige. Napanan ka din ninanang tang. Apa yata kayo ti adda ti balay. Nakarit nga ang biro kanu iti trabaho na diri ili. Isu a pinalubusan. Tapno amo na tiriga ti agbiro iti trabaho. Kasanon no da sa balya mabirukan na tatang. Anya ko maasabali ti mabirukan ako nang. Kanayon kay magsubang. Nungay makasapol iti sa balya lalaki. Anya. Lalaki ko na. Katbuan. Kanayon nang ibaga na uman kada kayo. Ure da kayo mat. Day tamat ibagbagayon magsubang kayo. San nga kamkamali nga agaramid iti pakadadaelan ti dayaw ko.